हेलो एवरीवन, माय नेम इज युवराज दुआ एंड यू आर वाचिंग स्पोर्ट्स टाइगर। और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ थ्री प्लेयर्स टू वॉच आउट फॉर इन द इंडिया ऑस्ट्रेलिया सीरीज। हम काफी ज्यादा बात कर चुके हैं इस बारे में, काफी दिलचस्प होने वाली है। पिछली बार जब इंडिया ऑस्ट्रेलिया आई थी तो एक घमासान युद्ध हो गया था। इंडिया ने 70 साल के बाद ऑस्ट्रेलिया को 2-1 टेस्ट सीरीज में हराया था, एंड दैट वाज अ बिग मोमेंट. And now again, we are at the pedestal of the biggest series of this year, India versus Australia, Border Gavaskar Trophy. And now I'm going to tell you the top three players you should definitely watch out for, and you should have a keen eye on for this series. सबसे पहले प्लेयर हमारे होने वाले हैं श्रेयस अय्यर, the young blood that has been leading Delhi in the Indian T20 League. और 2 साल पहले ही कप्तानी की कमान संभाली थी. He might be a future candidate for captaincy along with KL Rahul and one or two others, but he's been absolutely fabulous. और इनके stats पे एक बार हम नजर डाल लें तो 16 ओडीआईस खेले हैं इन्होंने अभी तक, 748 रन मारे हैं. He has a very good average of 49.87. 100 से ऊपर का स्ट्राइक रेट, 100.81, 8 50s और एक सेंचुरी. He will definitely want to improve on the record of centuries there, but still he has a fabulous record. We all know his potential. Shreyas Iyer is the name, of course. His best has been against New Zealand, 103 at the start of 2020 in New Zealand, of course. So he's been one player that we have been keeping our eyes on. We're very confident that in the future he'll have a permanent place in the Indian side, and he'll be one of the pillars of Indian cricket. And as we talk about the pillars of Indian cricket, let's move on to our second player, that will be KL Rahul, of course. It's been a momentous rise for him. पिछले कुछ सालों में उनकी परफॉर्मेंसेस इतनी अच्छी रही हैं, उनको वाइस कप्तानी दी गई है, डेप्यूटी बनेंगे अब विराट कोहली के. और मोस्ट प्रोबेबली जब विराट कोहली नहीं लीड कर रहे होंगे या ऑफ द फील्ड होंगे लिमिटेड ओवर्स साइड में, तो केएल राहुल संभालेंगे कप्तानी. बेग यू पार्डन फॉर दैट. तो केएल राहुल के स्टैट्स पे भी एक बार हम नजर डाल लेते हैं. 31 इनिंग्स, 1239 यानी 1239 रन एट अ रियली गुड एवरेज ऑफ 47.65, a decent of 87.07, 750s and 4 centuries. That's where he trumps Shreyas Iyer with his consistency, of course. हालांकि वनडे क्रिकेट में हम जानते हैं केएल राहुल कितने वर्सेटाइल हैं. चाहे आप उनसे ओपनिंग करवा लें, चाहे आप उनसे चौथे नंबर पे, पांचवें नंबर पे, तीसरे नंबर कहीं भी खिला लें, he's that kind of player. He'll give you runs everywhere. He'll mold himself according to the situation, according to the environment, and he'll deliver the goods for you. And that's KL Rahul. Versatility, consistency, he signifies all these adjectives. His best is, of course, also against New Zealand in the same series, 112 at the beginning of this dreaded year 2020. And KL Rahul was the second player in our list, vice captain of India in the limited overs outfit, T20s and one day cricket. वाइस कैप्टन और विकेट कीपर, तो काफी ज्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी है एज अ प्रीमियर बैट्समैन, as the vice captain deputy to the skipper Virat Kohli, and also the wicket keeper who will have a 360-degree Hawkeye view of the ground. The third player in our list will be one from Australia, the bull as we call him, David Warner. इनके स्टैट्स अगर हम पढ़ें तो शायद कंपेरेबल नहीं है केएल राहुल और श्रेयस अय्यर के, but still, I think we should read out the stats of David Warner. 124 innings, 5303 runs at again a staggering average of 44.56. तो 124 मैचों में 5000 से ऊपर रन, 95.43 का स्ट्राइक रेट. यहाँ पे आई थिंक काफी बाकी खिलाड़ियों को डेविड वार्नर मुकाबला देते हैं और मुकाबले में कामयाब भी होते हैं, ऊपर आते हैं. 95.43 का स्ट्राइक रेट 124 मैचों के बाद is really something which is unbelievable. 21 50s and 18 centuries. अब आप शायद जांच पा रहे होंगे क्यों हमने इनको अपने टॉप पिक्स में लिया है. डेविड वार्नर इज आवर थर्ड पिक. His best was against Pakistan, 179 in 2017. David Warner was our third pick. So two players from the Indian side, Shreyas Iyer and KL Rahul. One from Australia, David Warner. Those were the three players that you definitely need to watch out for. Keep a solid, good eye on. These players will definitely spring up with some great performances. That was our first fun segment
Three players to watch out for. We'll come back again with lots more action, lots more content coming your way. India versus Australia just about to start. We are very excited. I think you are also. See you next time. This is Yuvraj signing off.